Karbi owe mi an apollo ephan hokpet kamatha mathanon elam ikilapen kheilong ria pharman mantuni ta mathari nang prekche katawar mathari nang ratchare aliason si mathari nang nidaki thekkiria bang hok perakang sai chini ni tangte manji lapen kheilong ria phan thidunga kisum pini nang lipeneli lapen alang lile klem klete abelo ke klem ji abang ikheilong ria pharman la siwang non owe mi kedoan pini klem lonang kheilong ri apharman lahen lohok pet akang sai